Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wirima kumapoyamba na mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu dziko muno pamene akukondwerera Eid al-Fitr. Boma latsimikizira manja onse amene akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi kuti lichita chotheka kuti aliyense alandire thandizo lofunikira. Unduna wa zamaphunziro watsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino ndi mabungwe pofuna kukhwimitsa ntchito zopereka maphunziro kwa onse. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Fitr. Pamene asilamu amaliza mwezi osala kudya wa Ramadan, nthawi imene amadzipereka kwathunthu kudzera kupereka nsembe m'mapemphero komanso kudziwunika iwoeni, ndipo akupempha kuti akhale anthu osunga mwambo komanso omvetsetsana ndi kudzipereka. Iyo atinso mapemphero a mwezi uno a Ramadan awakumbutse kudzipereka pa nkhani yokhudza mtendere, chikondi komanso umodzi umene dziko lino limadziwika nalo. Mtsogoleri wa dziko linoyi wati akupempha kuti Allah awavomereze kusala kudya kwawo komanso mapemphero a asilamu onse, komanso awadalitse mochuluka iwo ndi manja awo, komanso adalitse dziko lathu. Amalawi awalangiza kuti apitirize kukhala mwamtendere mokondana ngakhale ali osiyana zipembedzo. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Mbusa Timothy Khoviwa ndiye wanena izi potsindika uthenga umene president wa dziko lino wapereka kwa asilamu wapereka kwa asilamu pamene akukondwerera kumaliza kusala kudya. Mbusa Khoviwa wati mtsogoleri wa dziko lino ndi wodzipereka kupititsa patsogolo ufulu wa chipembedzo mdziko muno. Kisomo break analankhula ndi Mbusa Khoviwa motere. Uthenga ngati umenewu ndi chilimbikitso osati kwa achisilamu okha koma azipembedzo zonse m'Malawi muno. Ndipo chinthu chimene ndichofunika kwambiri kuti mtundu wa Malawi udziwe ndikunena kuti a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika amakonda anthu onse m'Malawi muno komanso mapadera anthu achipembedzo. Chifukwa chonena kuti samabisa amanena poyera kuti kupatula kuti iwowo ndi Mkhristu komatu kubanja kwawo kuliso anthu ena achisilamu ambirimbiri. Komanso tosefe ngati mtundu wa Malawi timadziwa kuti a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika anakhalapo MP. Ku constituency kwawo kunaliso mizikiti yambiri ndipo anathandizaso kwambiri kumene kuja, ndipo Amalawi so andichitira umboni kuti amachoka mwina kumango chikucha kupita mpaka kubalaka kupita ku mzikiti kwina kwake kwadalitsanso kukhala limodzi ndi asilamu, kuonetsera kuti pokhala iwo Mkhristu alibenso malire, ali ndi mtima wa utsogoleri, mtima wa ukholo, mtima wololerana, mtima wofuna kukhalira pamodzi. So zimenezi zofunika ife tonse Amalawi, Akhristu, Asilamu ndi zipembedzo zina zonse titengere chitsanzo cha mtsogoleri wathu kuti tizikhala sokondana ngati anthu achipembedzo chimodzi. Ndi zimene akutitsogolera a president apapa makamaka pa mawu awo amene anena kuti kutikumbutsa kuti mwezi uwo wa Ramadani utithangatire kukhala anthu okonda mtendere, okondana ndi kukhala ndi mzimu wokhalirana pamodzi, chifukwa ngati Amalawi zimatiphunzitsa kukhalirana pamodzi. Ndifo chake tikhoza kuona kuti kulolerana kumene kukomoka kuyang'ana bwinobwino kumene a president amafotokoza pa uthenga wa Ramadani. Lero lomukhoza kuona ola Khristu avala ngati zovala za chisilamu zicha. Asilamu sanakhala offended, akuona kuti tikuchita nawo celebrate monga mmene a president akhala akutifotokozera. Ola president aini yake ayika chithunzi chosonyeza kunena kuti avala ngati wa chisilamu pamodzi ndi a first lady kuwajoina anzathu achisilamuwa. So zinthu zimenezi ndi zofunika kwambiri kunena kuti ngati dziko tili ndi utsogoleri umene umatiphunzitsa kulolerana ndipo akutitsogolera njira yabwino yokuti Mulungu adzimva. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu asilamu akukondwerera Eid al-Fitr ndi mapemphero amene achitika pa mzikiti wa Katoto kumene apempha chifundo cha Mulungu kuti chiwafikire anthu amene akhudzika ndi kusefukira kwa madzi mdziko muno. Phungu wa dera lakumwera cha kunzambwe kwa mzinda wa Mzuzu a William Fiopo Mkandawire wati magulu achipembedzo amagwira ntchito yayikulu pa chitukuko cha dziko. Hassan Phiri wafika ndi nkhani yonse.
Asilamu mu mzinda wa Mzuzu anasonkhana pa bwalo la Katoto Islamic Center kumene achita mapemphero a Eid kusangalala kuti amaliza kusala mwezi wa Ramadhani. Mlembi wamkulu wa bungwe la Muslim Association mchigawo cha Kumpoto, Sheikh Hamisi Laki, amema Asilamu onse mdziko muno kuti apitilize kupempherera anthu amene akhuzidwa ndi kusefukira kwa madzi m'madera ena a mdziko lino. Asilamu tili okhuzidwa chifukwa timanena kuti ngati Malawi, ngati anthu amodzi mdziko la Malawi tili ngati nyumba imodzi. Mbali ina Anjelo ikakhuzidwa, chipupa cha nyumba chikakhuzidwa, nyumba yonse imagwedezeka. Ndi anzathu pamene ali pa mavuto a mafloods, ifenso kunoko zikutikhudza. Kwa mafloods onso ku Mzuzu kunonso amachitika. Azinzathu aja amatipempherera komanso amatipangira zabwino. Ndiye pa chifukwa chimenechi tikwalimbikitsa Asilamu kuti akhale othandiza kwathandiza anzathu amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana amafloods, kuphatikiraponso mabungwe achisilamu agwire ntchito imene. Mawu ake phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera cha kumzambwe kwa mzinda wa Mzuzu William Fyopo Mkandawire ati mipingo komanso zipembedzo zosiyanasiyana zimathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko. Kutengera masomphenya president wathu Professor Peter Mutharika nzofunika kuti chitukuko chikayende chimafuna anzathu achipembedzo chifukwa kuti anthu tikhale nokha anthu ogwirizana, anthu amtendere, zonsezo kuti zikatheke ndi anzathu ampingo achipembedzo. That's why ndinachionaso kuti nchofunikira kwambiri kuti nanenso ndibwereza khale nawo pamene akusangalalira mwambo umenewo. Mmodzi mwa anthu amene anapikisana nawo pa chisankho cha chaka chatha ngati president Adilu Chirungo, omwenso anali nawo pa mwambo amapemphero mu mzinda wa Mzuzu, ati ndiokondwa kuti apemphera limodzi ndi Asilamu a mu mzinda wa Mzuzu pa chikondwerero cha Eid cha chaka chino. Andizofunika kwambiri chifukwa ndi nthawi imene tikhale mwayo kumana ndi anthu osiyanasiyana amene simakumana mbuyomu, koma chifukwa choti tinamanga za miyezi masiku 30 aja masiku 29 amene ali mwezi wa Ramadhani, zakhala ndithu zofunikira pa chipembedzo kuti kumane tisangalale limodzi chifukwa chokuti tadusa mu zinthu zokuti zatiphunzitsa. Asilamu pa dziko lapansi amapemphera mapemphero a Eid al-Fitr kusangalala kuti atsiriza kusala mwezi wa Ramadhani. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Boma latsimikizira manja onse amene akhudzika ndi ngozi yakusefukira kwa madzi maboma osiyanasiyana kuti lichitapo chotheka kuti aliyense ndiye thandizo lofunikira. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi anena izi pamene amayendera ena mwa manja amene akhudzika ndi ngozi maboma a Mangochi komanso Machinga mchigawo cha Kumvuma. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yakhudza maboma ambiri mdziko muno yasokonezanso umoyo wa anthu ochuluka mchigawo cha Kumvuma, komwe mabanja ambiri ataya katundu wawo pamene ena ataya miyoyo yawo. Ngozi yachititsa kuti boma kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi lilimbikitse ntchito yofikira ndi thandizo onse okhudzidwa pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Mchigawo cha Kumvuma, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi anatsogolera ntchitoyi m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika. Justin Saidi anayendera ena mwa mabanja omwe akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi m'maboma a Mangochi ndi Machinga, komwe apereka uthenga wa chilimbikitso ndinso kugawa chakudya. Ifetu kubwera kwathu kuno tatumidwa ndi State President Professor Peter Mutharika atamva za ngozi anena kuti athamanga mukaone anthu mwanipepesere kuti vuto lawo liso ndi vuto langa. Tonse tikudziwa kuti pa zaka 5 zapitazi nthawi zambiri president amakhala nawo, so amatenganso anthu angati abale awo. Choncho kunali kwabwino kuti tiwazungulire, tiwapase chithandizo chimene tawapasachi, komanso chithandizo chinchongoyamba chabe. Chithandizo china chili munjira chikubwera ncholinga choti miyoyo yawo isasweke, akhale akudziwa kuti ali ndi mtsogoleri amene amaganizira nthawi ndi nthawi. Ndipo ngati njira imodzi yothandizirapo pa ntchito yomwe boma likugwira, bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority lapereka cheki cha ndalama zokwana 300 million kwacha ku nthambi ya Dodma kuti zithandizire mabanja omwe akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi, komanso kuthandizira ntchito yopereka chakudya ku mabanja omwe akuvutika ndi njala. Wapampando wa bodi ya Magla ndi Proud Chalira. Munga mukudziwa kuti State President Professor Peter Mutharika atapanga declare za floods disaster
nalokhudzidwa kwambiri. So tinachiona ngati fe amagra kuti tithandizepo kuti mwina mwake anthu amene akuvutikawo tionetse kuti apeza zakudya, pogona, malogona, zofunda pa nthawi imeneyi. Malipoti akusonyeza kuti mabanja okwana 3,642 ochokera m'madera amafumu 12 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi pakadali pano m'boma la Mangochi, ndipo kumachinga chiwerengero chakuti chikupyola 3,000. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Padakali pano nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati chiwerengero cha anthu amene akhudzika ndi madzi osefukira ku mchinji chikuyembekezeka kukwera pamene kafukufuku ali mkati. Mkulu wa Dodma a Wilson Moleni anena izi m'boma la mchinji pamene nthambi imapereka thandizo la chakudya kumanja amene akhudzika ndi madzi osefukira amene ndi pafupifupi 504 kwa akaigwazanga mdera la mfumu Kawere ku mchinji. Amoleni anapempha anthu, mabungwe ndi makampani kuti athandize nthambi pamene ili kalikiliki kufikira anthu amene akhudzidwa m'makonsolo onse 16. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi Alaveness Chikumbwe azaka 40 omwe apulumuka ku ngoziyi, madziwa omwe anawapeza m'mafokolo kumbanda kucha anawakokolola limodzi ndi ana awo 11 ndipo anapulumukira mtengo omwe unali pafupi ndi nyumba yawo. Iwo ati katundu wawo yense wa mnyumba wakokoloka kuphatikizapo nkhuku 10, mbuzi 6 komanso mabelo 20 afodya. Ife nechogona ndeti udzuka mamanda ngona kuti kapo ndepasi tapeze kuti madzi akwenda nde mwaka ndingadzutsana mwarutsepo bandeti utulekwa nkhomo nyumbedza kumadrizika ndefe madzi mkutukokolola mwamphamvu mulungu udzagwira mtengo koma mtengo unaliwa ng'ono katundu wambirizere panipanibe chinechi chonse pali fodya pali ziweto pali chakudya kumene ziwiya zakukichini zonse palibe zakokoloka ndi madzi. Nawo a Promise Moyo omwe amagulitsa katundu mu Golosale ati ataya ndalama pafupifupi 5.5 million kwacha kudzera mu ngoziyi. Zambiri ndithu zimene zaonongeka, ziweto kumene azina nkhuku awo zoti zimene zaonongeka zoti zinthu zake zikhadwe zoti khudza kwambiri kuti nanga zinthu zimene zitibwezeretsa bwanji. Chebe chithuthuzi cha ndalama imene tikuyembekeza noti mwina ndikhoza kuona kuti namisa pa nthawi iyi ndeti ndamanga mwina singachepere 5.5 million. Poyankhula atayendera malowa ndi kupereka thandizo kwa mabanja okhudzidwawa, mkulu wa Dodma a Wilson Moleni ati pakadali pano thandizo loyambira kuti afikire anthuwa lilipo. Komabe Amoleni apempha mabungwe kuti athandizepo poti ati chiwerengerochi chikuyembekezeka kukwera. Sitinganene kuti tili ndi ndalama zokwanira kufikira anthu onsewo, koma tili ndi ndalama zoyambira monga mmene mwaona katundu amene tabweretsa pano, makamaka zakudya zosiyanasiyana zimene zithandizire kuyambapo kwathandiza anthuwa. Komabe kufunika katundu wina sitinayembekezere kuti tikha ndi ngozi yayikulu kwambiri mwezi uno wa Marichi kusonyeza kuti katundu amene tinaye mwina sakwanira kuti tithandizire mpaka na kumapeto ntchito imene. Pakadali pano phungu wa dera la kumpoto kwa mchinji a Rachel Mazombwe Zulu wayamikira boma pochita machawi ndi kuthandiza anthu mdera lake. Phunguyo walimbikitsa anthu akufuna kwabwino kuti achitepo kanthu ndi kufikira anthuwa omwe adzikhala m'misasa podikilira kuti miyoyo yawo ibwerere mchimake. Akupita kukhala kumakampu chifukwa choti alibe nyumba. Ndikupempha ngakhala anthu ena madonasi amene angathe kutithandiza olo kutibweretsera matenti kumene olo kutibweretsera mapepala kuti anthu amene akwanitsenso kukonza nyumba zawo kuti adzikhala bwinobwino monga kale. Malinga ndi bungwe la Dodma pakadali pano anthu 13 amwalira ndipo ena oposa 9,500 ndomwe akhudzidwa m'makhonsolo 16 a mdziko muno kutsatira mvula yochuluka yomwe yakhala ikugwa kuyambira pa 15 mpaka pa 18 mwezi uno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu dziko muno pamene akukondwerera Eid al-Fitr. Boma latsimikizira manja onse amene akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi kuti lichita chotheka kuti aliyense alandire thandizo lofunikira. Unduna wa zamaphunziro watsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino ndi mabungwe pofuna kukhwimitsa ntchito zopereka maphunziro kwa onse.
Popirira nkhanizi boma lati kuyika chidwi pa maphunziro a utsogoleri komanso kayendetsedwe ka ntchito za mabungwe ndi makampani ndi nsanamira ya mphamvu pa nkhani yokonzanso chuma cha dziko lino. Nduna yona zachitetezo a Feston Kaupa amayankhula izi pamwambo okondwerera ophunzira amene anamaliza maphunziro a mtunduwo pa sukulu ya Eastern and Southern Africa Management Institute ESAMI. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Poyankhula pamwambowu nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa yati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wokondwa ndi ntchito zomwe sukuluyi yakhala ikuchita kwa zaka 50 zapitazi maka pa nkhani yosula atsogoleri komanso kumanga malo ophunzirira apamwamba zomwe nzofunikira pa chitukuko cha dziko lino. Akaupa omwe anaphunzitsapo pa sukuluyi ayamikira ophunzirawo ndipo awapempha kuti alimbikitse ulamuliro wabwino pogwiritsa ntchito upangiro omwe apeza. Nyumba iyi amayichotesa mitawazi yasintha maonekedwe a Lilongwe pamene amangapa ndi akuthokoza Profesa Arthur Mutharika kuti aisami asalekere zimenezi pomwepa apitirire kuphunzitsa Amalawi kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale chopita pasogolo. Akuwafunira zabwino zonse Profesa Arthur Peter Mutharika, management komanso onse amene amagwira ntchito pano pa ESAMI kuti ntchito imene akugwira ntchito pamwamba kwambiri apitirire athandizane ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kukweza chitukuko cha dziko la Malawi. Mawu ake nduna yoona za chilungamo a Charles Muhango omwe analinso kumwambowu alimbikitsa ophunzirawa kugwira ntchito modzipereka mwa ukadaulo komanso ungwiro pomwe akugwira ntchito zawo. Iwo anapemphanso ophunzirawa kuti athandizire masomphenya a President Profesa Arthur Peter Mutharika ofuna kuti dziko lino litukuke umo lidachitira dziko la Singapore. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu ya ESAMI Amalango Mlanjira anayamikira boma kamba kathandizo lomwe limapereka kuphatikizapo upangiri ndi ukadaulo kwa ophunzirawa. Ife tumva kuti anthu amene waphunzira sukuluwa aphunzira zazikulu kwambiri ndipo kumene angapiteko kandi kuntchito kandi kumaofesi kakuchalichi ka mabizinesi awo akagwira ntchito ukadaulo omaphunzira pa sukulu imeneyi kuti akweze miyoyo yawo ndi mabizinesi awo ndi dziko linonse la Malawi. Mwambowu unadzetsa pamodzi nduna zaboma akatswiri pa nkhani za maphunziro muno mwa Africa ndi anthu ena omwe anaphunzirapo pa sukuluyi. Sukuluyi ikupereka maphunziro ake m'mayiko osachepera 10 muno mwa Africa. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Munkhani yongotipeza kumene President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 27 ngati mbali imodzi yochita zinthu zachifundo pamene asilamu pa dziko lonse akukondwerera kumaliza kwa mwezi wosala kudya wa Ramadan pamenenso akhristu adzikondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu masiku akudzawa. Muchikalata chimene wasayinira mlembi ku nduna wa zachitetezo ya mdziko Mayi Linda Pacharo Moyo, izi ndi malingana mphamvu imene President wa dziko lino ali nazo mugawo 82 subsection 2 ya malamulo a dziko lino. Malinga ndi chikalatacho akaidi amene awakhululukirawo ndi amene agwira theka la ukaidi wawo achikulire, amayi odwalika kwambiri komanso amene awasankhira ku sukulu za ukachenjede za boma. Muchikalatacho chatinso akaidi amene awakhululukirawo ndi amene akwaniritsa mfundo zokwanira zokhudzana ndi kukhululukira akaidi ku ndende komanso amene aonetsa khalidwe labwino pa nthawi imene amagwira ukaidi wawo. Unduna wa zamaphunziro watsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino ndi mabungwe amene si aboma pofuna kuti dziko lino likhwimitse ntchito zopereka maphunziro kwa onse ndiyenso kukweza maphunziro a atsikana. Nkuloona za maphunziro ofikira onse komanso kulimbikitsa thanzi ndi umoyo wabwino msukulu za munduna wa maphunziro a Virginia Kachigunda alankhula izi pa msonkhano owunikira ndondomeko zothandizira kukweza maphunziro a atsikana mdziko muno. Catherine Banda walemba ripoti ili. Akachigunda ati ndondomeko yopereka maphunziro kwa onse yakhale kukumana ndi mavuto monga kusowa kwa zipangizo zomwe ophunzira ulumali amagwiritsa ntchito ndinso kuchepa kwa zipangizo zokwanira m'malo othandizira ana aulumali mdziko muno. Kuonjezerapo Akachigunda ati boma lili mkati mwa ndondomeko yofuna kukhazikitsa malo onjezera osulira aphunzitsi omwe aziphunzitsa ophunzira aulumali kuti azikhala ndi ukadaulo okwanira komanso kugula zipangizo zokwanira zothandizira ophunzira aulumali. Akachigunda atinso ndondomeko ya supporting girls education ndi yofunika kwambiri
polimbikitsa maphunziro atsikana komanso kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a chaka cha 2063. Boma likuyeseza kuna kuti tikhale pa mgwirizano wolimba ndi mabungwe osiyanasiyana amene akutithandiza pa maphunziro atsikana komanso maphunziro ana amene ali ndi ulumali wosiyanasiyana. Ngati dziko tili ndi budget imene yakhazikika, ndipo chaka chino taonjezera budget ya Ministry of Education kuti tigule zipangizo zothandizira ana amene ali ndi ulumali. Mkulu wa bungwe la Oxfam kuno ku Malawi a Edwin Mpando ati ndondomeko ya Supporting Girls Education cholinga chake ndi kukweza maphunziro atsikana sekondari ndi a msukulu za ukachenjede, ndipo ikuchitika m'maboma a Machinga, Balaka ndi Mphalombe. Pali mavuto reach yokafika kusukulu mwina ma distance ndatali, komanso zipangizo zophunzirira zimene zimathandiza ana asukulu kuti akhale musukulu zimene zipakati palibe zimalepheretsa olo zimagwetsa ulesi anthu aja kupitiriza sukulu. So program iyi ikuthandizira kuchita address ma challenges amene akumapezeka. Malingana ndi unduna wa maphunziro mchaka cha 2024 kufikira 2025 boma linakweza chiwerengero cha ophunzira ulumali ochoka msukulu za primary kupita ku sekondari ndi 6%, ndipo pakadali pano ophunzira oposa 330 aulumali ali msukulu za ukachenjede. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Limodzi mwa mabungwe amene amalimbikitsa za ulamuliro wabwino mdziko muno la Malawi Economic Justice Network MEGN alimbikitsa achinyamata mdziko muno kuti adzitenga nawo mbali pa ziganizo zilizonse zokhudza mmene chuma cha dziko lino chingapitirire patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEGN a Mike Banda amalankhula izi ku Mzuzu pamwambo umene anayitanitsa achinyamata ophunzira ku nzoni komanso ochokera mabungwe osiyanasiyana kuti akambirane momwe achinyamata angathandizire kukweza chuma cha dziko lino. Ndi ripoti la Chisomo Manda. Amene amatsogolera zokambiranazo anali mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso za chuma amavuto Bamusi. Mawu awo a Bamusi adati achinyamata omwe ndi ambiri mdziko muno akuyenera kuchilimika pomakhala ndi chidwi ndi mmene ziganizo za zachuma zimapangidwira mdziko muno. Chiyembekezo nchakuti pamene boma likukhazikitsa zitukuko zina mwachisanzo ngati cha CDF, ndalama zija za kumadera kwa aphungu Constituency Development Fund ndi ndalama yambiri yokwanira 5 billion kwacha. Tithokoze boma la President Professor Arthur Peter Mutharika pokhazikitsa ndondomeko imene ya 5 billion kwacha CDF ithandiza kwambiri achinyamata, ndipo pakuyenera kuti pakhale ndondomeko za daladala zokuti achinyamata azikhala nawo pansi pa mapulani amene wa ndondomeko ya 5 billion kwacha akamachitika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ubungwe la MEGN a Mike Banda adati aonetsetsa kuti zomwe akambiranazo zibale zipatso. Titatha kukambirana tipangananso kuti kupita chitsogolo titani, ndi mwina potengapo mbali ndi patitanipo, ndi tikafika patitanipo ndimene tione kuti kodi chitsogolo tiyenda bwanji, koma tikukhulupirira kuti mwina tikuchoka nawo ku zimene timachita kale zomangokhala kumamvera kuti choka pano basi kumakapanga zinthu mofanana ndi mmene tinalilipo yamba pa kufikano pa mlingoti tidzifika kukambirana nkuona kuti china chake chachitika after zokambirana zimene zichi. Zokambirana zina za mtundu zikuyembekezeka kuchitika kumwera kwa dziko lino masiku akudzawa. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Kampani ya foni za m'manja ya TNM yati ndiyo dzipereka kukhala nawo mbali imodzi yopeza mayankho ku mavuto amene anthu okhala madera akumodzi amakumana nawo. Mkulu wofalitsa uthenga ku kampaniyi a Gift Nkoma wanena izi pamene kampani ya TNM imakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito ya mudzi wathu pa Nkanda CCP Primary School m'boma la Mulanje. Temba Mwali wadza ndi ripoti. Ngati njira imodzi yotsegulira gawo lachiwiri la mudzi wathu, kampani ya TNM yapereka makope a ndalama zosachepera 2.5 million kwacha kwa ophunzira apa sukulu ya Nkanda kuchambe m'boma la Mulanje. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya TNM a Gift Nkoma ati iwo anasankha sukulu ya Nkanda potsatira pempho la mfumu yayikulu Nkanda
omwe anati sukuluyi ikusowekera thandizo la makope. Nkhoma anati zomwe achita kwa tiye Nkanda ndi chiyambi chabe kamba kuti iwo ali ndi chilinganizo chofikira madera onse muno Malawi. So kuno tabwera chifukwa cha TNM Mudzi Wathu project. This is a project inayamba 2021 imene TNM inapanga kumiti kuti 1% ya ndalama zimene ikupanga mudera lililonse Malawi muno zizibwereranso mudera kusapanga chitukuko chimene atiye aderalo komanso azifumu ena asankha kuti tapangire. Kupita chisogolo ichi nchiyambi chabe. Kupita chisogolo tikhala tikupanga apply ma initiative ameneyo mudera lililonse Malawi muno kuchoka kusanje pakafika kuchitipa. Siwo khala amene anasankha siyasada tinayambira iwo pamene amene anaonesa chidwi kuyambirira ndiye naona kuti peza asankha ine yake kuti titathandizana nawo tiyambire iwo koma pali ena amene asankha kale ndiponso ena kusankhabe akubwera. So imene nchiyambi chabe mukapita mawikend amene akupita kusogolo kuti zikhala tikupita m'masukulu osiyanasiyana komanso ma area osiyanasiyana depending on zimene anasankha senior chief adera limeneyo. Poyankhula pomwe amalandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Justin Kajala anayamikira kampani ya TNM ndipo anati izi zithandiza kupereka nyonga zatsopano kwa ophunzira. Yemwe anayimirira mfumu yayikulu Nkanda pa mwambowu GVH Fundi anati zomwe achita a TNM zikugwirizana ndi khumbo la boma loonetsetsa kuti mwana aliyense akutha kupeza maphunziro mosavuta, zomwe mwazina boma laonetsera poyambitsa maphunziro aulere a sukulu za sekondale. Pansi pa ntchito ya Mudzi Wathu, kampani ya TNM imabwezera ku anthu gawo limodzi mwa magawo 100 a phindu lomwe kampaniyi imapeza kudzera mu ntchito zake. Themba Mwale, MBC Mulanje. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu dziko muno pamene akukondwerera Eid al-Fitr. Boma latsimikizira manja onse amene akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi kuti lichita chotheka kuti aliyense alandire thandizo lofunikira. Unduna wa zamaphunziro watsindika kufunika kwa mgwirizano wabwino ndi mabungwe pofuna kukhwimitsa ntchito zopereka maphunziro kwa onse. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wilima. Madzulo abwino.